thihnak a si. Cun Galati chungah pumsa duhnak lo i atu ahcun thihnak kha zun lai i thlarau lo i atu ahcun thlarau nih zungzal nunnak a pek lai timi zawn te a hmasa i pumsa duhnak lo i a tuhmi hna innchungkhar kha zeitin thla an rawhral ning timi kha kan van zoh lai. Siangpahrang kuat khat a ngan 21 Ahab le Nabat mitsur dum kong kha kan van zoh lai kha kanmah nih a tawinak te khan ka duhnak te kha ka van chim ta ko lai. Voikhat cu Israel mi hi Ahab timi siangpahrang pa nih a rak uk hna. Cu lio ahcun Jezreel khua in Nabat timi pa a um. Nabat timi nih cun mitsur dum a neih i Ahab siangpahrang pa a inn pawng hrawng ah khan a hei naih. Na kha tikah Ahab siangpahrang pa nih khan na mitsur dum hi cahang dum caah hong ka pe law tangka in kan cawk lai asilole a can ai ah mitsur dum ṭha deuh hong kan pek ko lai tiah a ti tikah Nabat nih cun a siang lo. Zeicahtiah ka pupa hna nih an ka pekmi ro cu nangmah sinah cun tlinter loin Bawipa nih umter sawh ko seh tiah khan a ti tikah Ahab siangpahrang pa cu a ngaih a chia i a lawi i inn ah a it. Inn ah it i Baibal ca ah cun khattelei kha hoih tiah a ti. Cu Ahab siangpahrang pa nupi min cu Jezebel a si. Jezebel nih cun Zeiruang ah dah na thlarau cu a thin a hun i rawl ei cu na duh lo tiah a ti tikah cu bantuk kha bantuk in pei ma Nabat mitsur dum ka hal a ka pek duh lo cu tiah a ti tikah a nupi Jezebel nih cun atuan Israel mi hi nangmah nih na uk hna a si lo maw keimah nih kan pek lai tiah a ti le a nupi Jezebel nih cun amah min in khan ca khen a khen le Jezreel khan sungah Nabat khua cun ca a hei pek hna le cu i ca a pekmi ah a ca a tuahmi cu Rawl dang rawl ulnak puai kha nan tuah lai i kha lio ah misual pahnih nan kawh ve hna lai i Nabat Nabat kha saupi nan hlirh lai i kha nan hlirh lio ah khan bia nan puh lai. Bia nan puh dingmi cu Nabat nih Pathian le siangpahrang chiat a serh nan ti lai. Lakah khan misual pahnih nih khan i lak hna seh law lung in thilak an chiak hna seh tiah a ti. Le kha a ti ning in khan an van tuah tikah misual cu an si a thi. Kha a thi timi kha a thi timi kha a van thi tikah khan anmah lei kap nih khan Jezebel sinah cun an hei thlah. Nabat cu a thi cang tiah khan an va ti. Lakha le cangka khan a pasal pa cu kha Nabat cu a thi cang tiah a van chimh tikah a pasal pa Ahab nih cun Nabat mitsur dum ah cun kal awkah khan a va kal. Cu lio ah cun Tisbe mi Elijah timi sin khan Pathian biathli a lang. Kha va kal law Bible ca kan van zoh pah lai mu. Cun amah cu naa thawh lai i hi bangin Bawipa nih a ti, na thah cang i a ro zong na co cang maw a ti. Na ti lai. Nangmah nih amah cu naa thawh lai i Bawipa nih hi bangin a ti, Nabat thi an liahnak hmun ah khan uico nih na thi an liah ve lai. Tiah khan a van chimh. Cucaah khan Ahab nih Elijah cu, Na ka hmuh cang mu, maw ka ralpa? tiah a ti. Cun anih nih Bawipa mithmuh i thil ṭhalo tuah awkah khan nangmah le nangmah naa zuar cang caah khan kan hmuh cang. Zohhmanh, nangmah cungah ṭhat lonak ka tlunter lai, kan hloh cikcek lai i Israel mi chungah Ahab ta a simi pa paohpaoh cu a luatmi si hna seh, a luatmi siseh, a luat lomi siseh ka hrawh dih hna lai. Cun ka thin na ka phawh ruang le Israel mi na sualter hna caah hin na innchungkhar cu Nebat fapa Nebat fapa Jeroboam innchungkhar bantuk le Ahijah fapa Baasha innchungkhar bantuk ah ka ser lai. Cun Jezreel kong ah hin Bawipa nih Jezreel Jezebel kong ah hin Bawipa nih Jezreel khuakulh chungah hin Jezebel cu uico nih an ei lai, a ti. Ahab ta a simi pa paohpaoh khuachung i an thih ah siseh uico nih an ei hna lai i ramlak i an thih ah siseh van i a zuangmi van an ei hna lai tiah Tisbe mi Elijah sinah Pathian biathli a lang. Na kha a ti ning in khan kha a timi kha a siangpahrang pa nih a van theih tikah lungpur ngai lungchung ngai khan a um tikah amah a lai ah sinah khan biathli a lang ṭhiamṭhiam i cu tikah cun ka hmai ah lungṭhum in a um caah amah chan ah cun ka tlunter lai lo, a fapa a fa a fa a fa chan ah ka tlunter lai ti. Siangpahrang kuat nih a ngan pakua chungah cun kan hmuhmi cu zeitluk in thla Ahab te chung innchungkhur khang kha amah Jezebel zong kha zeitluk in thla a thih ning a fak. Jehu nih a van thah tikah a ruak kha va vui u siangpahrang fanu a si cu ti tikah khan a luruh le a keza a luruh le a keza le a kutza lawng a um timi kan theih. Pa paohpaoh zong kha Jehu nih khan a thah dih hna ti kan theih. Hi hika siangpahrang kuat khat a ngan 21 a hme 25 chung a timi cu cu vialte Ahab bantuk in Bawipa mithmuh ah thil ṭhalo tuah awk aa pemi pakhat hmanh um lo. Cu vialte thil cu a nupi Jezebel nih a forh ruangah a si timi kha aa ṭial. Le hi zawn te ah pakhatnak ah nu kan sining ah kan chim ka duhmi cu hi Bible ca ka rel ah hin Jezebel nih hin amah Ahab nih hi bantuk in a hi ruangah a thinlung a ngaihchiat zongah amah nih khan van i thawh seh la ah hi ruang te na thinlung na ngaihchiat ding si ruang ningzak a si atu siangpahrang kut chungah zeizong kan ta kha um ko cu te amah dum thengtheng zei ruangah dah an pupa hna nih an dohmi ro ding dah a siang ve lai le ngaihchiat tak ding zong a si ṭung lo kan ukmi hna kan dangmi hna Hi hema te lungrual te le ruang cio tein an ca hrangah ṭha tein kan uk khawhnak hnga ding tu ah pei kan i zuam ding a si ko cu tiah a nupi Jezebel nih khan van forh seh law Ahab nih khan cun ta khan hiah tiang leng kha a chai liam hnga lo timi cu hika Bible ca ka rel ah khan kan nunnak aa thei ngai te. Cucaah cun kannih Khrihfabu zongah nupi le hi zeitluk in dah innchungkhar khar pasal le caah Hika Bible ca nih fiang tein a nupi Jezebel nih a forh ruangah a si ti ko le innchungkhar khar ah chiatnak a tlunter khotu le innchungkhar khar ah ṭhatnak a tlunter khotu kan si timi zong hi biatak taktak an kan hngalh awk a si. Hika chungah chim bantukin inn a nupi Jezebel nih a forh ruangah innchungkhar khar cu a rawk ral thlu i anmah hmun ah siangpahrang an bawi awk zong kha an fale um ti loin midang nih an chuang hna timi zong kha kan hmuh tikah hin nupi le hna hi he matia pasal le leikang hna nak ding ah hin Kan biapi tuk hringhran. Bawipa lei ka kan hlannak ding ah hin kanmah nih he matia pasal le zong hi he matia thla kan campiak hna he matia ṭhatnak lei ah ka kan hlanpi hna ahcun nupi le pasal le zong hi Bawipa min in kan ṭhatter khawh hna. He matia innchungkhur khar ah he matia lungdong loin he matia Bawipa lei ka kan hlanpi hna thla kan campi hna ahcun Bawipa pasal le zong hi kan ṭhatpi khawh hna timi hi hika Bible ca chungah khan tawite van lak ka duh. Cucun a tanglei deuh ah a cang veinak ah van i ṭialmi thlarau lo in a tuah cun thlarau nih zungzal nunnak khan pek lai. Cun a lungthin cu minung sining a uk ahcun a lungthin cu thlarau nih a uk ahcun a phichuak nunnak le daihnak a si timi te zawn ah khan Samuel kuat khat a ngan 25 chungah khin kan hmuhmi cu Abigail le David kong kha tlawmpal te van lak ka duh. Khakha Nabal timi pa hi mirum ngaingai khua pakhat ah Mon khua a um. Amah cu tuu thong thum a neimi meheh thong khat a neimi mirum ngaingai a si. Cu lio ah cun David te pawl hi Saul kut chungin he ma tiah an vak vaih lio lengmang mi Paran ramlak ah an um lio caan ah khan David nih a mi hna kha Nabal sinah cun a hei thlah hna. Kha a zei si hmanh ah Va kal u law David Nabal kha cu bantuk kha bantuk kan bawipa nih a ti. Puai ni i kan rat tikah a neihmi thil paohpaoh kha hong kan pe ko seh tiah nan va ti lai tiah a va ti hna. Cu a va ti tikah khan a mi le a thah hna bantuk cun a va kal ti hna tikah Nabal nih cun a siang lo zeicahtiah hi tluk in a bawi le sin atu lio ah ralzammi an tampi ka tuhul mettu ca i ka thahmi bu le sa le thilri cu maw nanmah cu kan pek hna hnga Jesse fapa a si a hau a hau a si ka thei lo David a hau a si ka thei lo ti khan a ti le an kir cu an kir lio ah ci an kir tikah cu ka vialte cu an va chimh tikah David cu a thin a run tuk ve le Nabal te innchungkhar khar cu kan hrawh hna lai ti an i thawh cu an van i thawh tikah cun cu an i thawh ti mi cu David sinum Nabal sinum pa pakhat nih khan a theih tikah khan a nupi Abigail Abigail kha a chimh kha atu lio ah hi bantukin an David mi hna an rat tikah Nabal nih a rak sanh hna lo le zeitindah atu an khurkhua hin nan ruah lai atu ah hin hi ramlak i kan rak um lio i tu te hna kan tongh lio ah hin kan ca hrangah anmah cu ral ralhruang bantuk an si ko na tein zeihmanh Nabal nih a sanh hna lo cucaah nang nih zeidah na tuah lai ti a ti tikah Abigail nih cun khan nang hnawh in an ei dingmi mitsur ti bantuk changreu ti bantuk meheh satam cia ti bantuk kha a phunphun kha a timh le kha kal u law kei nih hnung in kan zulh hna ni hmai ah kal u law kei nih hnung in kan zulh hna lai ti a ti tikah he ma tiah an kal le an hung an zulh le cu lio ah cun an van ral an van rat lio ah khan Abigail nih he cun an van i tong le Abigail cu a ṭum colh le David ka hram ah cun a bok le kha ka ral ka bawipa nihin ni hi vialte thil a tlung dingmi hi keimah cung lawnglawng ah si ko seh. Na mi hna kha keimah kanmah sin na rak thlah kha kei nih cun ka thei lo cu te. Nabal cu a min Nabal a si bantuk in mihrut a si ko. Keimah cungah tlung ko seh. Kan neihmi kan thilri kan cohlang ko tiah a ti. Cun a ti ṭhan dingmi cu hi bantuk in nangmah thengte nih phu thisen zeihmanh thisen cu chuahnak kong ah siseh mah thengte nih phu va hlamnak kong ah siseh zeihmanh na tuah lo tikah Bawipa nih ka bawipa hi ṭha tein an ti tikah keimah kha ka philh te hlah mu tiah a ti le khan kha a timi thil cu David thinlung cu a tongh tikah khan David nih a van i thawh ve mi cu a van leh tikah a a si Bawipa Israel Pathian nih hin ah keimah ton awkah aan thlahtu hi a min thangṭhat si ko seh. Cucun na fimnak kha thluachuah hmu ko seh. Hi bantukin keimah kut thengte nih thisen va chuahnak le keimah nih phu va hlamnak kongah tuah loin a ka khamhtu nangmah hi thluachuah hmu ko tiah ti a laksawng tete cu a cohlan i na inn ah va kir tiah a ti. Inn ah va kir a ti tikah a kir i amah a vapa Nabal cu zan khuadei in zu a rak ri ding tikah khan biaruah awk zong kha ṭha lo le zinglei ah bia van ruah tikah khan zeihmanh kha Baibal cang cu a lung a thi cang a ti. Zeihmanh kha chim chawmh awk zong kha a ṭha ti lo. Nabal cu mi ni hra tluk a si tikah khan Pathian nih khan a tuk ṭhan le a thi timi kan hmuh. Hi kha kong ah khan kan sual kan sual man Bawipa nih a kan tuk tikah kan dantatnak kan um ko. Sihmanhsehlaw David kha Abigail nih khan phuhlam lonak kut in khan David a chanhtu kha Pathian le Pathian le Abigail kha a si. Kha kha khan zawn te khan van pial ta ka duh. Le atu zan ah chim ka duh taktak mi cu zei si ti ahcun hika Samuel kuat khat a ngan 21 a hme 19 chungah khan khan nan nih kal ula kei nih hnuan kan zul hna lai ti a ti tikah khan a va Nabal kha chim lo ti a ti. Le cu hi zawn te ah nu le hna nih Bawipa lei ah kar kan hlannak ah hin chim cawnpiaktu sate nih khin zei lo conference te hna hei ti bantuk cun tinṭan te hna kan kai zong ah hin an kan chimh tikah innchungkhur khar ah hin rualrem tein zei paoh thawh le bur zong ah khin nan tuah ah hin a ṭha ti khi an kan chimh. A si si ngai ko natein vale nih zeihmanh an siang lo i thawh le burnak lei ah siseh a phunphun Bawipa lei kar hlannak ah siseh an tuah lo an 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 si ve lo ah Cathiang chung hrimhrim ah kan hmuhmi cu kha vialte thilri aa timhmi vialte kha a va bal kha chim lo a ti tikah khin kan fale theih lo zong an a herh ahcun Bawipa lei kar kan hlannak dingah kan pasal nih thlacam an kan onh lo zongah kan pasal nih pumkhawmh an kan onh lo zongah kan Bawipa he kan i pehtlaihnak ah kan i pum lo tikah zeitluk in kan innchungkhur khar a sining a si, kan i pum tikah zeitluk in kan innchungkhur khar a sining a si, Bawipa lei kar kan hlannak ah timi hi kanmah tein kan i thlek khawh a si ahcun kan pasal le lungtling thengtheng zong hi a herh lo timi hi keimah cun hika Baibal caah khin ka hmuhnak a si. Kan pasal le kha nu a cak deuhmi van um tikah kan pasal le kha kanmah bantuk in an si ve khawh ko ahcun lungrual tein Pathian thangṭhat, lungrial tein thlacam, lungrual tein amah sinah thawh le bur zong kha a herh tuk ko nain nu kan caah hin kha bantuk in pasal le kha an um khawh ve lo tikah khan Bawipa lei kar hlannak dingah hin kan va le theih lo zong in a on ko rua hlah maw ti hika vei ah Abigail nunnak ka hmuh tikah hin vei kha bantuk in thil a si tikah amah cu a donghnak ah cun a thi cang timi kha Nabal a thi cang timi a theih tikah David nih khan a mi hna kha a van thlah hna i amah siangpahrang David nupi ah khan a cang ṭhan. A ri ka rel ciami Jezebel bantuk thinlung put kha nei seh law a va lei hoih in he ma ti a va duhnak kha tuah piak seh law an innchungkhar kha ning tein khan an rawk rel hnga timi keimah nih ka hmuhnak ka hmuhnak ah cun a si. Le nupi le nih kar va bawipa le kar kan hlannak ah hin kan pasal le zong kanmah zei kan ti lai nupi le tluk in thazaang an neih ve lo a si cun bawipa le kar kan hlannak ah hin he ma ti an lungtling thang an ti theng a si cun kan i pum lo zong an tha nuam ko lai, thla kan cam lo zong an tha nuam ko lai. Kha an thanuamnak lawng kan tuah tikah innchungkhar kha zeitluk in thlarau le kan rawk ral timi zong kha kha phun hi te kha van chim ta ka duh. Cun atu i Korin kuat khat a ngan pakua a pe 27 chung i kan relmi kha zuamnak hmun ah i zuam u tiah midang kha sawm lengmang ṭung in a sawmtu keimah kha hlawtmi si sual lai in thi pang in ka pum cu fek tein ka hrem i ka uk timi zawn te kha voikhat cu Nu ṭha bawi a lak lio ah khan kan va zul ve hna le Cungcung nu le pa, Chinchin nu le pa, kan innchungkhar khar cu kan si. Chinchin le Acar le nu ṭha le Cungcung cu bawi la ding cu an si le cu ahcun kan va zul hna le kan va zul lio ah khan